kethe pen kanahok adim VDC chairman pen kahumri da Sai Taro phukir Terang arong arat ajat documents ta awe Karlitang Elitum kachinghon nai Karbi Recho bangso apirthe pen awe tam Kardom birda life pen liberta thanbang phi sami sehna timpi non birtang ton pen archipani tha Dhansiri MSc Constancy Arlo Daldali Mensing Rongpi Rajan Hanse Loring Langso Nepali Arongalong Tomon kethe ajak Benang Anahemarit Kanahok Dundolo Laso Dimalong VDC Chairman Ken Sing Ingling Pen Humri Damsi Kirap ke Pajir Ponjiapan Chichak Tekang Daldali Pen Birta Life Apirangke Abraham Tiso Report Da, nang le tumarong dumi Tomon kethe pu la se thuan jok ke penang kalukson do pu alam the patha kana hok lo la ke ahok lo la pagor pene jabrai lo atumi tumoni the pu la se chairman ta wang lo eta nang lang lo achen den nang le ke thek long lo kon ba kalukson do pone lo kelukson mane la ke theglor lo ke mane kana por molom lo ini ke por mane ane sam din bayi chairman tenon chairman ang kahumri ke pini nang cakang ason do man tum phan nang cakan ini nang cak teka mane mo la pene baidu tum pen la chairman chingki pola se pene so pene na dupo la nang cethani sate sikari tera nang le rong men Ram Singh Hansero confidence ke 19 Dhansiri nang li gambora lodi rongasa rong sa lake lamang ke hoklo atumi prai baji sirachitim ba baji sirachitim parchet alom sila sote monjar tinggi bang lapela rong sia hem komane hem beranda oi plang komane hem ke la ani ki chutun thain da wiset la sonda dulu le don kon bak doji nang li ke teng ke nili no an ke humri at ilang sita nili ke non ga julong ateng ke don kep an pling elu bisipu Nilip MSc Constancy Arlo Lower Tarapung Sai Taro phukir Terang arong arat ajat documents ta awe Voter ID anta awe Laso jok PMAYG ahemsu job card anta longdunde Lasi KAC pen BLO nang ke toy serak Japan wrong aradatum tuning report Hanboka pen Birta Life Apirangke Robinson Killing Report la so bang ne to manga ke la dokumen bang na chon pinang pu non nang le tum puriar long don bang ko andolon de la ni to puriyar ke la dabut choma mel kali bang ko andolo hemi hum long bang pho di osomar bang an lo bang bang pho lo de ni di chada pe tharang tung ason lo ye la tum phan ge di mata chi thek don long lo dokumen ma sika do ka be totally masya vedad lo ID ta vedad lo aadhar card pan card passbook ka de me dokumen masilang tung e don ka bi masi bela kalama ni tum ta bori bon mom lo tame kadu ka be claim ni ka man ma ge facility ke bank se claim kam de ma kala tame asuso ma claim pidun mom lo pinil ke long ni hormone ke rai pidun mom lo tame ke rai idun da kala dokumen be ma rai pidun thek de kala lo de phukir terang de la da ka rong bang ke nang li do don rong amen ke ko pul ho sai taro rong de nang le tum ning kan ko an pen ajoy ne lo non son la dak la non hem rit pun non ka do ka be non ni tum thek long lo avastha be pin la son thaksi bang long hu ro son thak jo ko pin ne son lang dam lo pulong te PMAYG punon jal jiwan mission punon ajat puno all expansion puno runodoi puno son kelong dun avedet manang litum avedet lo hem so talong ande bo achande la so kelong le apon nang litum dokumen tong avedet la puloma mante ko ne do se long le det poyat se dola dokumen mat avedet lo la peng bonai dun ma bonai den tan litum ye pil mom lo tanang ton tidjal kala Hamren Constancy ke parlo nok Terang arong Elitum Karbi Recho Karlitang Ramsing Ronghang Aokar Loki Suke Dokok Ajokalangli bangso apirthe pen chi otekangsi sangte choendang juilo Lasonsi piniarnia bangke rongke pado lapen penaparnia bangke me an pidampu Lasonsi piniarni ronghang nokhum ke doana tum sitame chetong dun pen ahir jume chohang dun bunti lapen barim MLA Holiram Terang sitami chetong dun Lapen hapu KSA Karbi lo Charlie asong Samson Teron alang litum sitami Karlitang
Ram Singh Ronghang ame kichia long an palidut lapen KSA Samson teron kaningje ponja sebet towara bang hingno thipik an athema kachhela jiaphan siksak pik an lasi towara bang pamisen nang jiputa chuning ripon lapen piningwe adontin sitame milura bang kaipon rep nang jiputa chuning ripon padu wo chat lang sopen better life apirthe Rajipan se report Elitum kachinghon Karlitang Karbi Recho Ram Singh Ronghang kethe alangli ame kichia long tini tung Karbi lo charlia song tum stame ijusi ka chipadi ya panalangli hem anli tum nang pele lo nang pele sini tum stame chipadi dong long la se dasemet pet Karbi Recho si pini abang ke kondel lo si Karbi kei phani si ke la ke thek dung kanahok po bang ke la ke thek da kalam lo the Karbi tuma ron tang customary lo ahem pu si pini ke dam ju lo kulo tang tela da ke kati kup the tan pu bang ke la tum ba do ta chini se itum asemet pet Karbi customary lo ki ot ala ahem pu binong pini dak kache boy along nang kele pen tum kame ning duk lo pen itum kwan ma lam kaning je na thek ni hala bang ni tum thek the dat the ning duk lam pen na ko ko sipini ke ning reng no o sang si tum ta duk lo sipini isi government fan ka chuning ri kang tung helo ile sor sang tu te madu fan ta se tame ni tum Karbi lo charli song abitung tum ben ka chuning ri ka helo itum Karbi Recho ahem ke bang tuwar bang ke jinso thumi mi an khang jang jang lo Recho pu ha ang song level bang aprek ka khei tum na chini lo pulo tang te Recho pulo ta la ka kang tu ya level lo ngan si do nang ji la bang si adu ta chini lo da ke do ke tha ka hem pen dang lo ke dam ke bang ka du ka ve lai atu war pini ni anta selam pe mi pe mi nang ji ko si ke nang so lo ko si matha se tame pini bang ke dagan ke bang pen bang ke chi jinso ta me me pen ma phansi le tum ka chi pu ko ma phansi ke ne po pini jer ke chok che ko se chi sor sare nang nak se tame alam the bang ke ituma Karbi khei Recho phan aman ka chi pi nang bang ke nang sok ku se ni lima tha se Karbi Recho phan ako ajati ituma khei atum yong se ni thang Recho phan yong se non ke dam tang Recho phan son thor ka prek mo ituma kimi Recho le bang se ta la pu son ke lang le ka pe tang re me pu phe lang pu phe system an jong si tum bi bom puta so khei ka ching thur ya pan sung promip sin Pinya Birta Lapuan Sington Poniglo Line Bomta Birta Life